Dengan ini, bukan sahaja umat Islam, bahkan umat-umat lain akan tertarik dengan keindahan agama Islam. Maka mudahlah bagi mereka menerima serta melaksanakan undang-undang dan peraturan agama Islam dengan sukarela dalam kehidupan mereka. Konsep terakhir yang perlu diketengahkan oleh para alim ulama ialah konsep kasih sayang dalam Islam. Dengan memahami konsep kasih sayang, umat Islam akan melakukan sesuatu atas dasar kasih sayang sesama manusia serta makhluk lain demi untuk mendapat keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Dengan menerangkan konsep ketuhanan, konsep agama dan konsep kasih sayang ini akan menjadikan semua umat manusia mengetahui serta memahami bahawa Tuhan mereka hanya satu saja, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Serta agama Allah itu hanya satu saja, yaitu agama Islam, dan hendaklah mereka berkasih sayang karena mereka adalah berasal dari satu keturunan, yaitu daripada Nabi Adam dan Siti Hawa alaihi wassalam. Ketiga konsep ini telah kami terangkan dengan panjang lebar dalam kitab kami berjudul Agama Allah Subhanahu wa taala, rahmat dan penyelamat bagi seluruh alam. Faktor yang kedua ialah pewaris Nabi. Faktor kedua ini sangat penting untuk menjalankan tugas Nabi SAW, yaitu menjadikan agama Islam sebagai agama dunia. Disyaratkan ulama sebagai pewaris Nabi, mereka disyaratkan dengan beberapa syarat. Karena bukan semua ulama itu pewaris Nabi. Karena pernah Nabi SAW bersabda bahwa akan datang pada umatnya satu zaman di mana ulama'uhum syarru man tahta adimis sama' min indihim takhujul fitan wa fihim ta'ud. Hadis riwayat Baihaqi. Artinya, yaitu satu zaman di mana ulama-ulama mereka termasuk manusia paling buruk yang berada di bawah langit, karena daripada mereka timbul beberapa fitnah dan kembali kepada mereka. Ini berarti bukan semua ulama itu pewaris Nabi. Untuk melayakkan diri menjadi ulama pewaris Nabi, mestilah memiliki ciri-ciri tertentu. Yaitu, pertama, hendaklah mereka mencontohi Nabi SAW pada perbuatan, kelakuan dan adab budi pekerti baginda SAW, sehingga mewarnai hidup mereka sebagaimana dianjurkan Allah Ta'ala dalam surah Al-Ahzab ayat 21. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsir. Artinya, sesungguhnya telah ada pada diri Rasulullah itu suri tauladan yang baik bagi kamu, yaitu bagi orang yang menghadap rahmat Allah dan kedatangan hari kiamat. Dan dia banyak menyebut nama Allah. Berjumpa dengan mereka berarti seolah-olah berjumpa dengan Nabi SAW, karena mereka adalah pewaris Nabi SAW. Yang kedua, penyantun, pemurah, penyayang dan belas kasihan kepada semua makhluk Allah Ta'ala. Mereka selalu mendoakan agar semua umat manusia dapat petunjuk dari Allah Ta'ala, supaya mereka akan selamat dunia dan akhir. Yang ketiga, pembimbing umat manusia kepada jalan Allah Ta'ala. Mereka bukan sahaja mengajar ilmu, tetapi juga mendidik umat manusia, terutama umat Islam, agar dapat mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ciri-ciri khas pada diri mereka itu sebagai pewaris Nabi ialah sebagaimana ternyatakan oleh Rasulullah, yang bermaksud apabila melihat wajah mereka, maka akan kita teringat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila mendengar perkataan atau nasihat mereka, akan bertambahlah ilmu kita. Dan akhirnya apabila melihat perbuatan mereka, maka akan mengingatkan kita negeri akhirat. Yang ciri keempat, menyebarkan agama Islam tanpa takut kepada siapa saja, karena niat mereka hanya menyelamatkan manusia dari bahaya dunia akhirat, bukan untuk berperang. Yang kelima, mengajak ke jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan penuh hikmah dan kasih sayang, semata-mata untuk mencari keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang keenam,
berani mengatakan hak atau yang benar walaupun di hadapan pemerintah yang zalim. Yang ketujuh, mereka mencintai Allah dan Rasulnya lebih daripada segala-galanya, termasuklah diri mereka sendiri. Mereka korbankan harta kekayaan jiwa mereka semata-mata kerana cintakan Allah dan Rasul. Yang ke-8, mereka zuhud terhadap dunia, mengikut jejak langkah Nabi SAW dan para sahabat beliau. Yang ke-9, mereka adalah rahmat bagi umat manusia, karena tempat mereka lah terletaknya keselamatan umat manusia di dunia dan akhir. Saudara-saudara sekalian hormati, inilah ciri-ciri yang perlu dimiliki oleh ulama supaya mereka menjadi contoh yang baik bagi masyarakat umat manusia amnya, khususnya bagi umat Islam. Hari ini gerakan dakwah Islam sama ada terhadap orang Islam atau bukan orang Islam tidak begitu berjaya kerana tidak ramai lagi ulama sahabat waris Nabi. Ini disebabkan pengaruh pahaman Wahabi yang anti mazhab dan anti tasawuf yang telah menular kepada pusat-pusat pengajian tinggi dan universiti Islam. Natijahnya tidak wujud lagi sistem pendidikan kerohanian di tempat-tempat ini. Maka lahirlah daripada tempat-tempat ini ulama yang alim pada lidah, tetapi hati mereka kosong daripada ma'rifatullah. Makin ramai ulama, makin rosak umat manusia. Oleh karena pengaruh pahaman Wahabi yang tasawuf ini, ulama kebanyakan ramai di antara ulama menjauhkan diri daripada tasawuf dan tarikat karena takut tersesat jalan. Apabila ulama menjauhkan diri daripada guru-guru kerohanian, maka mereka tidak akan dapat latihan kerohanian. Hati mereka tidak akan terdidik, maka mereka masih lagi dikuasai oleh nafsu. Walaupun mereka mempunyai ilmu pengetahuan, justru itu mereka hanya boleh mengajar ilmu pengetahuan, tetapi tidak boleh mendidik jiwa umat manusia, umat Islam. Maka apabila umat Islam menjadi pemimpin sedangkan jiwanya belum mendapat latihan kerohanian, maka rosaklah pimpinannya. Apabila ulama dan pemimpin rosak, maka rosaklah umat manusia. Sebagaimana sabda Nabi SAW, sinfani min ummati, idza saluhu saluhan nas, wa idza fasadu fasadan nas, al-umara wal fuqaha. Artinya, dua golongan dari umatku, apabila baik, niscaya baiklah manusia semuanya, dan apabila rosak, niscaya rosaklah manusia seluruhnya, yaitu pemimpin dan ulama. Hadis Abu Naim. Bagi menyelamatkan keadaan ini, hendaklah kita hidupkan semula ilmu tasawuf dan sistem tarikat. Maka sekali lagi ditegaskan bahawa untuk menjadikan agama Islam sebagai agama dunia, maka perlu ia kepada pimpinan ulama pewaris Nabi yang akan mengajak semua manusia kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan saja melalui ucapan mereka, tetapi melalui tindak tanduk serta budi pekerti mereka sebagai suri tauladan. Disebabkan gerakan dakwah kita kurang berkesan, maka hari ini agama Islam telah dituduh sebagai agama yang menggerakkan keganasan. Lalu orang-orang bukan Islam menghina Al-Quran dengan mencampakkannya ke dalam lubang tandas dan menjadikannya sebagai sasaran peluru. Bahkan orang-orang bukan Islam juga telah berani menuduh bahawa Nabi SAW menyebarkan agama Allah, itu agama Islam, melalui keganasan. Lalu mereka menghina Nabi SAW dengan melukis berbagai lukisan kartun mengenai Rasulullah SAW. Namun, pemimpin serta ulama Islam tidak boleh berbuat apa-apa selain daripada mengutuk perbuatan mereka, mengadakan tunjuk perasaan, dan menghantar memorandum meminta mereka yang berkenan agar meminta maaf. Namun, semuanya tidak dihiraukan oleh orang-orang bukan Islam.
kita umat Islam hari ini telah benar-benar hina. Sehingga walaupun agama Islam dan Nabi Islam dihina, kita tidak boleh berbuat apa-apa untuk membalas tindakan mereka yang biadab itu. Maka, saudara-saudara sekalian yang dihormati, inilah masanya kita bangun untuk memperkatakan kebenaran tentang agama Islam. Bukan sahaja melalui ucapan kita, tetapi yang terpenting ialah melalui budi pekerti kita sebagai suri tauladan. Kita tunjukkan pada diri kita bahawa agama Islam itu agama belas kasihan dan kasih sayang, agama rahmat sekalian alam, melalui tindak tanduk serta penampilan kita. Di sinilah perlunya bimbingan pimpinan pewaris Nabi. Mereka perlu bangun berganding bahu untuk memperkatakan kebenaran kepada semua manusia dengan memperkenalkan semula agama Islam, iaitu mengatakan tiga konsep, iaitu konsep agama, konsep ketuhanan, konsep agama dan konsep kasih sayang sebagaimana yang telah dijelaskan. Saudara-saudara sekalian dihormati, bagi kita umat Islam, hendaklah kita bersatu dan berpadu. Tetapi kita tidak akan bersatu dan berpadu kalau hati-hati kita tidak bersatu. Apa saja cara kita lakukan, hati-hati kita tidak akan bersatu kalau ia tidak kembali kepada Allah Ta'ala. Karena dialah sahaja yang boleh menyatukan hati-hati hambanya. Sebagaimana firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Anfal ayat 63. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa allafa baina qulubihim. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum innahu azizun hakim. Artinya, dan yang dialah yang mempersatukan hati-hati mereka. Walaupun kamu membelajarkan semua kekayaan yang berada di bumi, niscaya kamu tidak akan mempersatukan hati mereka. Akan tetapi Allah mempersatukan hati mereka. Sesungguhnya dia maha perkasa lagi maha bijaksana. Supaya Allah Subhanahu wa Ta'ala menyatukan hati-hati kita, hendaklah kita mentaati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaitu, kalau kita ingin bersatu dan berpadu, hendaklah kita ikut anjuran Allah Ta'ala. Sebagaimana tersebut dalam surah Al-Imran ayat 103. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Artinya, dan berpegang kamu semuanya kepada tali agama Allah. Tali Allah yaitu agama Allah. Dan janganlah kamu bercerai-berai. Yaitu kalau kita umat Islam ingin bersatu dan berpadu, ingin kejayaan dunia dan akhirat, maka ada dua perkara yang harus kita lakukan, yang kita mesti lakukan. Pertama, hendaklah kita berpegang teguh dengan agama Islam dengan mengamalkan segala ajaran Islam dan melaksanakannya dalam penghidupan kita, terutama dalam pemerintahan kita, sebagaimana dikehendaki Allah Ta'ala dalam surah Al-Baqarah ayat 208. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis-silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Artinya, hai orang-orang beriman, masuklah kamu ke dalam Islam secara keseluruhannya dan janganlah kamu turut langkah-langkah syaitan. Sesungguhnya syaitan itu musuh yang nyata bagi kamu.